semeton titiang sareng sami. Titiang Jero Mangku Wayan Tukceng. Ring Ratu Ida dané sami sané uning, adalah andesi, adalah jero, ané nglarang ilmu pangugigan, cingak tangan titiang. Akhirnya setelah 15 tahun lalu, titiang ngayah mriki bidang kondén dadi sengap diri, kamangku keja. Mangkin malih niki Pura Dalem Sila Pekan, Lépang, Kabupatén Klungkung. Iring sesuunan titiang ora bos kang Douglas. Ada guyutan. Mungkin ada masalah. Kolok. Tapi lebih hebat, kolok itu lebih hebat. Ngopak apa? Pedih sing bisa dulu. Kalau mangkin niki calonarang paling spektakuler malam hari niki wénten lima calonarang. Di Bangli, di Klungkung ada telu, di Gianyar ada dua, di Tabanan di besik, makin liak terpecah di Bali. Ané demen bangké asam manis ke Tabanan. Ané demen bangké agak asin, mriki Lépang, karena bangkéné kalau pasih pememan. Taluhné dari taluh asin. Sosisné sosis pas. Yén ngomongang gumi Klungkung, ulun sing ada ngalang, berbagai aktivitas seni ngidang niki, astungkara di penabuh tok-tok, kang kendang sing nganten-nganten. Kang kendangan sih jago. Né, ngetep muncul. Ada plastik, boleh. Dia serius, sama serius nih, Kak. Sejak dua, sejak dua. Sekan, pas bocor, mau ngencah, ya. Ngedep, jangan utang. Bunuh. Douglas aja kalau. Iraga uli di belakang, tak sebeng misi baju misi logo partai. Wah, ini pengurus nih, gitu. Misi urusan green A, sing idup lampu. Ini kadi suwun, rak, ini sing idup lampu. Apa itu? Apa? Ya, coba, coba, ya, nyetrum, berarti ada setrum. Misi, ya. Dua pakai bagian. Aduh, luar biasa. Maro rena ngigel, bujang ngigel di Klungkung, Klungkung ngigel Lépang. Di pasar Depok. Di Klungkung, di Dalem Pekan, tongos ngigel pidan, boleh jadi pragina, oke. Asal pun undangan orang kaya, ngiring Ida Betara Napak Pertiwi, bagian dari bentuk kita melestarikan seni dan budaya warisan leluhur iraga di Bali. Orang hidup di Bali itu nak mula harus iraga genep dadi jero. Lekad di Bali, pang ngelah kebisan. Hidup di Bali, pang nawang agama. Lekad di Bali, pang ngelah ané madan kebisan. Hidup di Bali, pang nawang sastra, pang genep. Maka nak Bali itu nak luar biasa, mayadnya cara jani di Bali. Wih, kurang ajar. Wah, kéweh mayadnya, Pak. Apa kéwehné? Pin kejang répot. Apa répotné? Pikirné gaé kéto gaé sing perlu luas. Di Bali itu gampang-gampang doang. Nah, yadnya itu adalah simbol. Maka iraga magama di Bali magama simbol. Simbol yadnya itu telu. Segitiga, segi empat, bunder. Telu. Segitiga, beték. Beték, asal apa beték segitiga. Yén di banten, cau. Anggon saga cucuk segitiga. Segehan, anggon tangkih segitiga. Makanya deh, kayak segehan merepat. Harus tangkih segitiga pondasi. Yén di gamelan kecek. Makanya kecek di muka, sada ngajak kecek di belakang. Isi penyu, itu simbol bedawang alam. Makanya sing ada, nak kecek isi pecel lele. Pasti penyu. Manajemen bisnis yang paling lancar. Asal memunyi kecek, cek, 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 cek. Lancar pipisnya. Bisnis. Asal ruwet pipisnya, kacek, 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 gitu. Asal sing tepuk pengeluaran pemasukan, pucekan, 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 kecek. Yén di manusia segitiga, nih, makanya bentuk calonnya segitiga. Ini pondasi awal, mula pekelem dan mendem pedagingan. Nih, makanya konsep di Bali apa? Bhur, buah, suah. Asal nih bangun cek pemburan. Itu macam-macam. Ini isi buah, makanya buah basang, suak ini. Makanya konsepnya sederhana deh. Ya kurang jaga. Mangkin hari raya numpuk Galungan, Kuningan. Begitu misi balik Galungan, kemudian apa takon? Nah, di penampahan ketemu purnama, dadi nampah dadi ya. Koné sing dadi, ané sing dadi to, ketika sing ngidang melimpih. Udah nampah, yang ketemu purnama, ketemu truk, ketemu apa sing dadi. Asal mesti ngidang melimpih, kéto guminé jani. Bé céléng jani bé sing cara pidan. Yén pidan makan bé céléng mikir Galungan, puih. Cara narmas asal. Mikir Galungan, puih. Urutan bertemu. Lingkar-lingkar serumpat aku, kadi perlu, bos. Jahat. Bé siap pidan ngalih pang nyak otonan. Mara makan bé siap, yén sing ngotonin, sing ngotonan, sing ngajeng bé siap. Pih paling bunguté nguber siap. Jani siapé nguber bungut. Telepon 14.045 teka McDonald. Gitu. Pidan ngajak panak apa ring nyak? Negak, negak. 12 lagi dari orang. Oh. 12 itu paling hebat. Iraga waras bisa, oh, bener-bener. Di kamar kan. Iraga ini udah. Udah jelema terpengaruh tuh. Hebat nih, mana di Bali ini tengah. Yang mau biar nyatu kedidihan nih. Ngelah nyamuk, ada nyamuk tengah. Per. Per. Ini paling kalangan paling soleh. Besuk ini. Oh, itu bit. Petang kori, cepet. Ayo, aku besuk ini. Ini mesti langsung. Ini, beda betul. Ah, gede jiwa, gede jiwa. Ayo, jangan malu. Jago, nyanyi nah. Nah, oke, karena apa? Peraturan gubernur, Pak Gubernur bikin surat di tanggal 5, yén umur 30 sing nganten, masuntik mati. Oh, 12 ya, bergaul 12 kan? Nyambung mesti. Ayo, ayo. Ketawa. Nah, nih mau balik ini kan kena pun buang kan, buang. Mana ada? Makanya hebat ini bangunan-bangunan kuno nih luar biasa tuh, anjir. Nyet nyemprot nih. Ada tiban nyeduh nih. Bang, bang. Minyak teka bang, bang, bang. Itu mana? Dini ke tukang undang wayah mana? Iya. Konsentrasi, tenangkan, tenangkan. Ya, tenangkan dirimu, tenangkan. Seperti karpet. Pidan pangundang Mangku Komang Kasep. So betén tanah, so duur langit. Dengar sang pengliakan panugrahan. Rahayu pangsi. Ada kunci pesu. Adi uling ditu, cing pesu. Eh, bocor. Eh, pemenang Betara tuh, cicing, cing, Betara kuncit, cing. Apa sih, tahu? Nyén, dia mau pesu. Itu. Oh, woi. Adi jelema sing nawang unduk kéné pesuné. Eh, paling dia sebenarnya. Eh, mau aku ternyata belum masih hidup. Eh, ini nah. Set, set, ada sesuatu aja pesuné. Bisa ngecek, liu aja. Aduh, Pemenang. Ini mau empat, ini ada korden, aneh. Ini ada, ampura, Ratu Betara, dia ngilang, karena bisa. Lemah-lemah, ini ngorén ci pesu nyén. Sing ada sebenarnya. Mau dia ci pesu? Man kadang main yang kan jadi pesu. Dicoba kasih jajané. Duduk yang jago bukan. Eh, kebongan atur ke bocor. Ya ngamah kita dua. Di pansing ya, Bang, tuh. Hah? Jam sing, Bang. Eh, ci resep lu, ci. Ya. Cangko asal gua udah makan-makan, gedeg gua paling malu. Ada dua. Aduh, micin, aduh. Mau apa, nggak? Aku ngerti. Ngerti. Pak. Aduh, nah, ini, nah. Ini kan ini, nah. Entah. Cang berpikir, ini lah atur ni jemak ci anu naé. Nah, ini jangan-jangan itu berarti bu ikhlas. Berarti bu ikhlas, kayak gitu maksudnya. Oh, ini biuan ini. Tapi senang gitu. Wah, wuh, ini. Karena dot sebenarnya. Mungkut sih indah. Gigi di sisi. Ci lengan di sisi ada gigi. Yamaha kan tanpa gigi jadi kilo pakai gigi. Yamaha nih, nih, ini gede, gede aja dah. Apa namanya? Yamaha. Di bawah, Pak. Apa di bawah? Eme, eme, eme. Eme. Tidak mungkin bungut semprot nih. Jangan tunggu siwa, mungkin. Halo, Bang, Bang. Bén semprot, bén semprot. Eh, Pak Halo, ya, Pak Kocol, nih, wah. Panggilan Barbie, ya, sebelumnya. Apa? Penyakit Barbie, ya, sebelumnya. Nah, gini, jangan telah mesum malu. Gitu sih caranya. Ajak tekep pun kemal rapi, semprot angin banci lantas. Ya, usah, lu, eh. Eh, Bang, Bang, Bang Rapi. Celep Bang Rapi, kurang ajar, celep, Bang. Masa? Oh, selem-selem warnanya. Nah, nah, Bang. Pangidang, kamu ke BPS jadi itu. Apa? Kamu ke BPS jadi. Aja, Pak, aja, Pak, dalam duit nyamuk ke BPS jadi, ya, Bang. Sinawa. Nyamuk rabies, ai. Ada. Rabies. Oh, apa namanya? Sodes kerep. Nyamuk ada ai, Aedes aegypti. Gitu, makanya, saudara. Sengken, sengken. Legu tuh penyebab. Makanya yang ben mani nepuk cicing lah. Ducin lain. Sengken sebenarnya. Nak, nak tua-tua pidan, nak berdua-dua, dia ngore, nak ada nepuk, nak cicing galah, ingetin celak bungsak. Mupus. Mus buah. Delik mata. Model, model. Ya, ada cicing, oh. Lain, semakin jelek, daripada sing cocok, dia ada kucing, bunyi cicing. Yén, yén, ya cocok itu. Yén cak. Yén cik. Tebojok ya. Mungkin kan cara apa? Dok, lain, semakin cik lain, semakin cik umbar. Cara pertama, lek medon. Ya, betul. Sut lek medon, mu puas, eh. Mu puas, eh. Sama celak bungsak, eh. Hah? Alih cicing dok, alih, yo. Hah? Oh, ketep pedis sekarang. Ada mesti ketep-ketep. Nunas penugahan Ibu Pertiwi. Kalau ngecuin cicing, nunas penugahan. Ini kayak gitu. Ini kan di cicing itu. Ini cicing. Sang Hyang Scooby Doo. Kalau itu puk, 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 pas ngomong, kan ngambune, ketika ngang, ngambune cekecuh. Cuk, kanti amah, wasi jebuktiang, ngidak, wasi buah cicing dong. Tapi ada yang jadi siapa sih? Nah, oke. Dia bes, ah, cuma kecuh. Tongnya cuma kecuh, bungut sih dikeluar. Jangan takon kencing. Engké. Pang kuda ci pelé ngecuin bungut cicing. Ini apa lagi? Samrah bungut cicing. Ci teori kan apa cang mau nyoba? Engké. Bukan nonton nganten. Hah? Wih, sudah jadi rumah, dah? Rumah cang kan di rumah ci cang mana? Bener lewat gang, Pak, ya? Parkir, Pak. Ah. Keren cang rumah ci, nengokin orang nanang di rumah. Ah. Ternyata ada celuluk di rumah ci. Ah, wah, ci bisa lihat di mana? Mendengar seperti itu. Nanang kena cicing. Celuluk dah orang. Dia cuma takon. Nah, wai, jatah, dia nak baca di rumah, dia nak balik batang nai. Undangan aja nak. Nai yang motor tidak apa mau dicepat, cek jualan galak, cek di mana tahu. Galak di cicing, eh? Lep sang di gang. Ah. Di gang Kamboja ada. Ah. Lep sang kamu, ada cicing. Mana dia? Ada sing lagi. Bincang celep ini. Oh, masih makrangking gitu. Sing ada cicing, sing ada cicing. Sing ada bisu masih. Bincang jalan ya sedang ngasih, cang jalan. Alah. Hei. Eh, kan wah, yang cicing liu galak-galak. Liu ada so, dua, telu, empat, lima, dua. Cuma sing ngerti. Langsung namanya. Karena mulai inget munyi nanang. Ah, kok dia duduk lek matoé. Lek matoé. Mau puasa. Puasa. Selak pungsané. Nah, itu maju kaos tidak pungsan kewah. Begini. Pas kena balik cewek ada undangan. Begini. Gegek selak pungsané kan. Oh iya, jelas di pungsané. Pokoknya lima cangé. Begini. Beden pungsané bakal celak. Begini. Iya, kain-kain. Begini. Di cicingnya bengong ini udah. Bok, cicing sepercaya. Ini sih percaya. Saya tantang dia cicing gitu. Masa? Cicing yang belajar dia dah. Belajar dia. Cing maluin bungut cing ngomong daripada cing nawang adan. Oh, cicing yang luar negeri dia belajar dia mana? Belajar. Helder. Oh, kita mau kerja. Helder. Apa helder dia? Kita mau balik sini baca dah. Hah? Kita mau kerja. Kerja aja. Hah? Kerja aja. Engké anci duit nantang di tiang dia. Wah. Ah, kerja aja ya. Wah, cicing. Wah, ini cicing. Eh, cicing galak. Wah. Ubud tuh ada sih. Wah, wah, kerja aja. Bisa ubah, loh. Ada sih. Nah, yang makanan, ada jadi buat. Ada di mancing motor sih. Nah, cicing orang cicing. Eh, cicing yang ini melang, mancing cicing igal apa cicing? Igal apa? Nak pemuluk nih akan. Iya, saja. Yang mancing tuh. Oh, nah. Beli motor aja lebih-lebih ntar. Nah, yang penting, yang hidup kan bagaimana? Yang hidup mungkin ci halus kalau. Sebenarnya daripada yang sing hidup, nyén orang ci banci aman utang jadi. Yang lengah ci, si berdoa di belakang. Ya hidup namanya daripada hidup yang rendah sini, gitu. Ih, maksudnya apa? Banyak. Hei! Mana? Tinggal gue. Lucu kan? Bungut ci boleh. Hah? Sepan-sepan lagi. Dobo. Dobo, ci. Nama anggur sing pada salih. Ada sama anggur di sini busan tunas pico di anu kita. Ada apa nama buruan kita bisa tunas anggur? Kan kelap channel. Hah? Ini lekap aku dulu nih. Ada ini ya, Kak? Oh iya, iya. Iya. Bulut dimakan dulu, baru nyak bulut ini. Seduk, ci, ada. Saya seduk, saya. Iya. Lapar aku. Gini. Ragu-ragu. Mula ngerinis gitu. Nu jaja busan, ci. Iya. Ilmu aku ini. Orang nunas ke tantangan sebenarnya. Ya, awak lagi. Lagi sing utang pico. Eh, lempar nih. Si orang pico. Jadi melengah kawan ugi kukus, pico orang jadi melengah. Aduh. Lah, di mana, Bang, saya? Sing dia udah jadi mak, Din. Bang. Dia kayak tua, bro. Bumi tengah nih. Pico, bumi tengah. Eh, lempar kita masih bumi nuang, bumi lempar. Lempar itu pada wangi. Apa? Apa mana lempar itu? Apa? Bumi kan ada di Klungkung. Pada wangi dong. Lempar itu ada di Klungkung, pada wangi. Apa? Di Klungkung. Lempar. Bener apa lempar? Oh, lempar kan ini. Anak ada di Klungkung nih. Sing maksud arti kata lempar itu apa? Lempar, lempar, di Klungkung ada. Di Klungkung, bener. Di Klungkung, kok sih? Lempar. Iya, dan bumi Klungkung, eh. Dua, ada lempar, ada jumpai, ada badan, Tegal Besar, belantas gitu. Klotok. Klotok, belantas gitu. Ada Kabupaten Tangkas, lantas gitu. Ada Bulawa, ada Candi Deso. Iya, Karangasem nih ya. Liwat gede. Lempar. Ya, ci, apa tawang ci tentang lempar? Iya. Ci sing nawang apa lempar? Apa? Zaman pidan ada batu meklep. Oh. Meklep, ya, gitu. Batu meklepang, mekelo-mekelo, dadi lempang. Apa, apa? Oh, gitu? Batu apa sih? Batu meklep. Barang itu. Maksudnya kan? Batu tuh ngendih, meklep, kebiah. Oh, barang. Biru. Meklepang. Meklepang. Oh. Rauh saking gel-gel. Oh, gitu. Oh. Wah, makanya di ini tuh bumi di Klungkung kan, mudah-mudahan ada. Banget ya, Pak. Nah, sedang ini ulung batu. Apa? Klotok. Itu ulung batu. Tapi yang jelas, nah, kalau mana-mana ini karena sakti ilmu itu gede, muncak, iya, kalau pelantas itu mau kejok, ada mau bunyi, klotok, klotok. Ada lantas persimpangan. Ngajak dan ci ada bumi sing mabates. Losan. Ngajaran lepuk ci beten kayu, eh. Apa? Apa? Akah. Kalau langsung ngajar ci kakak, terus Bukit Gambun. Perlu bahas. Eh, bojog je. Nak nyatuang gumi adan-adan, neked di puri, ada nak nyiapin minyak rambut, makanya gumi madan puri jel-jel. Ada gumi narang sesuatu. Apa tuh? Tojan. Ada gumi di kelabah-kelabah nih. Apa? Nyalian. Ada masih gumi ngorin nak cenik magedi. Apa? Muning. Ada masih gumi impossible. Apa? Tak mungkin. Masa sih? Tak mungkin. Ada masih gumi bisa ngongkong. Apa tuh? Anjingan. Eh, guys, kita lagi menyukat kau, guys. Anjingan. Ada masih gumi. Ada masih gumi. Anggon tetaring. Apa tuh? Tiingan. Tiingan. Ada gumi makesiab. Apa? Getah. Ada gumi itu. Kalau nasta, ada masih gumi. Jadi dah. Apa? Pau. Sing kenal. Ya, tidak, pau. Pau, jajo apa tuh, jajo pau? Itu biar. Jo aja pau jak biar. Tapi ngomong-ngomong biar, biar paling apa? Hah? Sekarang di sana. Biar paling uling. Oh, ini Jakarta, kan ini Sigit, no? Yo, yo, ayo, yo, yo, ayo, yo, yo, ayo. Ayo, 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 ayo. Sing nawang lagu, biar paling. Yo, yo, ayo, yo, ayo, yo, yo. Uling Tabanan Baturiti, dadongné uling di Losang. Oh. Ada campur Tabanan jak Klungkung. Oh. Jak endi yang mau? Jak telu. Nyén pertama. Yang paling beli biar paling. Oh, ada nomor dua? Biar kacang hijau. Nomor telu? Biar susu. Uli di dini, uli di Losang. Uli di Losang. Begitu percampuran aja enak lempang. Oh. Lah, ada ning lah Pocari Sweat. Oh, uli Klungkung. Ini di kala nyamuk. Iya, kan. Di Wayan Kari aja Made Sweater. Ini di sana Pocari Sweat. Jangan takon Ci. Iya. Lo molan ke Ci. Namanya sing Ci. Iya, iya. Lo molan. Dia udah beras itu tak goreng ke tempe. Lo molan mana lo molan? Itu ngecotan kan bol. Ngecotan bol jago. Bol. Cik apa, Cik? Bila Cik bisa lihat lagi nyetok bol. Eh, dia Cik ngomong lihat ini. Lebar lihat galak-galak. Nah. Cik awak-awak. Ngomong juga di lihat, Cik, udah lihat. Cik harus lihat. Dok lah, halo, Cik, bidan. Eh, apa? Dini, nina, ini dini. Dia ngawak. Mana ini, yo? Tunda ada mana ini, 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 ini. Mana ini mau menyebar seluruh Bali? Seluruh Bali. Tahu? Yang belum saja di mana dia undang, Bo? Hah? Boleh Bandung, Cimahi, yang belum saja di mana ini? Undang. Bangké busana nak cenik, begitu silapé liak ngedénang. Besar kali ini. Pikul tengah kena. Nah, pangkai mundur, secara kebenaran ini di dalam selepekan. Selepekan. Pasti ujung, itu banyak itu boleh ngerti. Waduh, itu dari semeton sareng sami. Sekarang, boy. Waduh. Itu dari semeton sareng sami. Boyonya titiang jungu, kanti linting tangkan, endang. Duaning rauh tangkil mundur suécan di kota mriki. Sira! Oh, iya, sira, sira, sira. Nah, nah. Sira! Mesti nulis sih, panggil. Cila, iya. Nah, gitu. Sami sakti. Menglarang. Ada lo, seksi sama celana. Ane lo, anesti, ane lo. Ane lo, seksi sama celana. Ane lo. Ane lo. Sama celana. Nih, celana. Sing ane lo, ane lo. Sing banyak tau. Lihat, ane lo, seksi sama celana. Nah, cuman tuk, tuk, tuk. Hei. Bertarung satu lawan satu. Haji. Hei! Oh, sira. Sing apa? Apa melu nang ndi? Coba nih, jiwa. Komen cenepung si wong larang ngerti lah. Yes, what lampu wae. Yes, what calon larang. Nah, sing engket, anggo mani lampu dadi. Nah, iki unang ini kapan? Nah, nah. Mau liwat 17 Agustus, eh? Campur macam ke nenek undang-undang 1045. Boleh undang-undang dasar. 1045. 1045. 1945. Ah, kurang 900, cek, cek, cek. Ya, kurang, kurang, boleh dong. Boleh dong. 1945. Hari 17 Agustus kemerdekaan Indonesia. Mari. Yang ketujuh. Ke-78. ulang tahun Provinsi Bali yang ke-76. Apa mau cimil? Bali luas kuda. 5.400 sekian kilometer persegi. Sekian kuda. Kuda ada kabupaten. Kabupaten ada kuda satu kota dia. Kuda ada kecamatan. Ada kecamatan 80 kecamatan. Kuda ada kelurahan. Kelurahan ada kadang-kadang 57 kelurahan. Kualnya. 57. Benar. Kuda ada desa di Bali. Desa di Bali ada sekitar 4.000. Awas. 636 desa. Kuda desa adat ada. Desa adat 4.439. Apa dia? Tawang ci. Yang bisa lihat di Bali. Iya. Coba. Iya. Saya sama saya. Yuk, ada yang kita. Nah, jadi kapan? Iya, jangan gua kabar ya. Inggih. Mama! Tukang undangané top di TV. Hah? Inggih. Ida dané semeton titiang sareng sami. Titiang Jero Mangku Wayan Dukceng. Dubior banget. Rahayu pang duang tali. Ih, jelek. Semeton titiang. Napi ké suksman calonarang punika? Si Uyan apa wacana niki? Langsung. Undang, langsung undangin. Undang nih. Hah? Ayo, nggih. Mapidaweg titiang, ida dané para semeton titiang sareng sami. Ada cuma macam itu, ada kita kain-kain itu langsung mati. Titiang pangayah Ida Betara saking jagat Tabanan. Wastan titiang Jero Mangku. Ya, jika cangkirnya. Padahal cang munyi. Ngeri aja munyi. Menawi semeton titiang sareng sami ring jagat Lépang. Ngwikanin sajeroning agyana bisa nesti luh anerangjana. Sapunapi kayune? Durusang. Tiang sing ikut campur. Tukang undang getap bangkel. Né orang beririh, tak undang kan di Klungkung ke Cijereh. Nah, nah. Niki panak bapa sotring sakit. Eh, cicing ke orang anak. Dadong sebet kenapa? Kare sembrel. Dot di tiang keluarga aja mati, yo. Siapa udah bungut ini? Om Swastiastu. Ring Ratu Ida dané sami sané uning, ada luh, ada estri, ada rangjana, ada nglarang ilmu pangugingan, cingak tangan titiang. Niki bukan buah kelinci. Niki tanda kutip khusus ada nglarang pangugingan. Demen mati ayo pensiun. Angkel ada jari. Wah, nyén petujuk dong. Wah. Wah, saya muat sakti. Sing sakti kuwi aja. Sing awang-awang, sing orang lagi ngundang tuh. Cengil sih. Nah, nah, gitu. Sulit basur, Jén. Ah, basur, basur. Sulit basur. Eh, iya, dan Pak di sekolah. Jén, sulit basur. Gedé, sikut bongé. Nyoman sepeda. Sepeda. Oh, sepeda, nyoman sepeda. Hah? Sulit basur. Sulit. Duh. Paman. Yang diamun-amun. Sudah drama cangkenan. Basur, basur. Basur. Ketahuilah, wahai Arjuna, sesungguhnya kami itu akan berjalan. Keponakan. Cinta mana? Da nyén ditu misi dengak-dengok di témbok nah. Eh, merasa ke ibu paham ini. Nyah mirip macelep ke purané. Eh! Liak Karangasem. Liak Jembrana. Wah, Bapak pedih ada nih. Tiang Buleleng. Cicing, aku sing ngrambah. Dija uning ané narang anglo anesti anerang janu yén kita nglarang ané madan pangliakan. Dong angon mugek nah. Nah. Angon mugek. Angon lebih hot. Yén mirib gining ibu nepuk adonan bayi. Oh iya, kita sih. Baru masuk dalam kandungan, gitu ya. Kamu udah gede, serius nih. Ada di pacar itu, kamu udah gede, serius nih. Mediksa dari sini. Kenapa gitu? Ada di pacar itu, sebulan gede, serius nih. Dari sini. Ada di pacar. Cang bisa dong. Sampun dong. Sampun dokik sandikala. Mas, mas, lambemu itu lebih ngor, Mas. Masih dua sing nutup, ya. Ulang. Sampun rekil sandikala. Bungut mula, Mas. Itu penyanyi lawas. Apa? Yang baru. Sampun rekil sandikala. Coba Atine apa deh? Lén suasananya nih. Sing pada ulun. Ini masih perangkat berlampu. Lampu eseng. Tadi sini aku. Widine suwejo. Tegeh. Oh, dia hidup, ah. Keliu pasli wara. Oh, kemudian baru. Kerupuknya juga. Aduh. Aku jadi Sasuka Diah Ratna Mangali ketulung. Sacocok gengge. Saja dia. No, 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 no. Tukang bong. Tumben bong gedé berkempling. Jani benyah bumi. Benyah. Sing énggal kasih. Lan pinaka.